kohsang. Iei, e pahn kohsang. One by one. 5 o'clock. Every time we go, 8 o'clock. Oh, kali, kali. Dahme ehu luo, dahme ehu. Ma ehu luo, dahme ehu luo. Let us come and help unto others, eh? Kaselehlie.